Dapatkan produk kami, hasil inovasi tingkat tinggi, toilet digital dengan fitur unggulan, cebok hands-free. Dijamin bersih, cebok terasa lebih mudah tanpa menggunakan tangan. Inovasi ini telah melewati ribuan uji coba, dan lihatlah uji coba pada boneka ini. Ya, fitur cebok hands-free telah bekerja sangat efektif, bertenaga, dan mampu membersihkan semua sela-sela, termasuk sela-sela yang tersembunyi. Dan lihatlah hasil akhirnya. Tak koyak.